Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab nawb ib tsoom saib tag nrho. Tam sim no peb twb los pem pas dej tauv los txog lawm na, ces peb coj peb tus ntsev loj loj peb yuav los txog no, kuam nplais li no, peb muab cov nplais no coj mus kib noj no na, vauv Tub Xyooj hais li ntawd na. Ces kuj tsis tau noj dua thiab tsis tau saj li, zaum no yuav tau saj cov nplais ntsev no kib lawm tiag tiag na. Hlais kiag. Qhov no mas zoo nkauj tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws lawm tus ntses no. Luag ob sab los rau nej kom tag, luag sab tod kiag lawm. Ib sab coj los luag ua kuab ntses, ua kuab mus khav tes koj ib teg mam rov qab ntxuav dua yom. Luag ib sab rau ua ib tais laj nyoos, ib qho no yog xua ntswj nyoos yom. Ua kuab mas. Nyob ntawm nej tsev ces nej ua cas los yuav li ntawd xwb. Nyob mam muab kib nej noj. Tsis muaj xub los. Tsis muaj daus zaub txhwb li na. Hom laj. Peb lub zos no. Tej zaum los txog lawm tau leej no. Kuj muab luaj cas ntxuav tuaj. Peb ua tus no qab kawg, rov qab li cov ntses kim kim, tej Meskas na, nplog tias pas xev muaj no. Qab li pas xev muaj, nws loj dhau nws qab ntawd yom. Twb txaij txaij li ntawd ntag. Pas xev muaj. Ub, kuv saib thooj ko, thooj es muab hlais ko thiaj txawj ntxim qab ub, thooj loj loj ko. Cov nplais no muab kib noj na Nkauj Lig. Tsam ib pliag tsis, kuj muab tshem os, muab tshem kiag nyab, muab tshem pliag peb mam ua peb cov ko noj. Peb cov qaub muab tshem, peb tus kua txob peb mam li noj peb pab poj niam. Lub nyiaj los, tej kuv mam coj mus tsaug. Tsaug lub rooj no nws twb ua huv puas yog mas. Tsis lam noj ngaij thiab yom, kuam yuav tas ib tug ntses tau npaum no. Hais tias muaj ib daim muaj vib xej no na, nej tso seb puas muaj daim muaj vib xej. Muab kib txhua daim. Vib xej no ntshe qhov paj paug rau ces naj nkuaj ces vib xej thawv. Ib sij tsab ib poom thiab, ib sij tsab ib poom ib chim ntuav vib xej haib xwb. Tus twg xub ntuav ces twg noj laj daim vib xej ntag yawg. Cov tawv muab kib noj na has dab laug. Hais tias kib qab rog tshaj plaws li no. Nej puas noj cov quav thiab na? Kuv pom es Tooj Cawv muab cov quav coj los ua noj qab. Ya tuaj ti nkaus puj tom tej no. Tooj Cawv muab cov quav pam niag coj los ua noj qab kawg yom. Yog kawg, tej zaum tus maum. Ua kom kav tsij ua neb qhov uas neb yuav mus ua. Txog tsev ntses no muaj tus yuav tau li no mas kuv mas nyiam heev. Tub qha las. Qhov twg pais nram Loob Xas no ke yom. Tag kis peb noj ntses leev rau mas nyab. Peb noj ntses leev neb mam mus mas. Tsis pom neb dab laug los lawm, peb muab thooj pov twg na. Dab laug sab sab dab laug mus tsev. Dab laug nyob pob txha loj, ntses no muaj pob txha. Muaj, pas nais yeej muaj pob txha. Muaj lub tshuaj khi los wb ho riam hos. Tsaug kawg kiag kuv saib nej pab no, plab tsis tau nqi li lawm. Cog lawv tshaib plab dhau ces lawv noj ces plab ntsuj. Cov koj mus tsuag dab ntxuam na yom, cov nplaig hauv. Koj peb lub tshuaj khais tsw, rov qab ntxuav dua mas tua kua txob lauj. Thooj no mas phim muab ua ci ub daj rhuv noj xwb thooj no na. Tsuag salmon thiab. Salmon kiag. Salmon kiag. Salmon. Vas salmon. Es cov no tseem muab xuaim ua laj los? Cov no lawv noj li salmon na. Ua noj ua nyoos kiag los? Lawv yuav noj ib yam li salmon. Yog muab maj nau. Xav tias yog salmon no ces noj li xwb ntag. Ib nyuag hlab muaj txha. Koj twb noj nyoos ne, cov no tus no ne yuav cas? Muab Pob txha. Los, hais kiag los. Hais kiag nws lub plab seb nws puas muaj qaum qe hauv. Ces tseev kiag ntawd los yog ntawd no. Koj mas muab txhoov txhoov xwb, yog muaj pob txha no vauv. Txhoov mos mos mas muab ib nyuag luaj kom siav zog. Kuv tsis tseev, kuv tsuas noj ces kuv tsuas mus xwb. Yog nram kuv tsev mus thiaj tseev kiag os. Tus no yog Tub Xyooj thiab Kha Moos nkawd tus. Nej cov nyob hauv Phav Vej no nej tsis noj nej txhob chim peb nyob ntawd. Lub sij hawm no ces vauv los hloov ua, vauv qha ua tas ces vauv neej zoo ho los hloov thiab. Tub ua tas ces vauv qha tas vauv neej zoo. Sab heev. Vauv tub tuav kua txob ntsw ntses nyoos na, ntsw plas xes moj. Noj ntses siav tag ho yuav noj ntses nyoos thiab na xyov. Hlais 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 tau ib phaj ntses nyoos no na, ib phaj ntses nyoos thiab ib co nplai tawm yuav muab kib noj thiab. Peb leeg txiv neej yawg ho. Peb leeg txiv neej yawg sib hloov nto thiab. Yog kawg muaj tes muaj taw. Yog kawg no nws tib tib niag nplua npleev. Tus ntses no muaj peev xwm noj txhua yam li tsis lwam ib yam li no. Noj nyoos noj nplai. Pob txha thiab cov txoob. Tsis nco qab ces noj tag txhua yam tshuav pob txha. Tab sis nram peb nram nrad sis lawv muab pob txha ci nkig ces muab pob txha ci noj xwb. Kua txob, kua txob. Coj yus mus yuav txiv ua cas. Tsis kom ob tug muam mus yuav los. Nws yog tus xaiv xwb os. Ntses txiv. Ub, qe li qe xwb. Ntses maum. Ub, lawv qe ntau heev. Puas muaj ib lub tais rau na? Ntxhais, ua yog nej lub tsib os, pais tas ntsuab xiab. Koj sab tes ntsuab xiab. Ub, qe ntau tiag tas. Nws twb tsuam ib phom qe yog. Tsis me kas muaj txog es nyiam no. Muaj ib phom qe. Tsis pom txog hnyuv li. Ub, qhais mas, daim koj mas muab kib noj qab heev. Plab hnyuv. Tshuav ib tug qe loj loj tid os. Nej puas xav tseev? Twb lam tsom rau ib tsoom saib xwb. Saib xwb. Saib xwb. Tseev tag ces noj tsis tau ntses. Xav saib neeg ua xwb tsis xav, tsis yog tus, yus tsis yog tus ua. Lub zais, tej lub zais ko los Nplog nyiam ua noj heev, kuv saib lawv ua lawv noj zais ntawm ko thiab cov qe ntawd lawv yeej. Noj ntses nyoos tiag tiag li. Ntses pas nais nyoos. Dag koj dag na. Dag na, koj tsis pom noj nws tsis kam noj. Dag koj xwb na. Cov neeg no dag tuag. Pab. Ntses loj poob sab nraud. Twb pom kwv qhov thiab, lawv pais noj dab tsi. Niag leej twg dab tub ntag mas dab tub tsis kam noj ntoo, kwv qhov twb noj ntoo nyoos kiag. De kiag tsob ntoo los noj kiag, noj tau kawg noj tau kawg no peb twb pom seb. Qab kawg pob. Pas xais moj tej dab laug noj. Pas xais moj. Zoo nej tiv thiab ces nyuaj na. Tsis, lawv twb noj lawv cov pas xais moj no. Lub niag ntawm, lub niag ntawm dab tub mas tsw tsw. Wasabi. Tshawb qhov ntswg. Ua zoo peb cov pas les yaj. Tau lawv txhoov kiag ntses tag peb mam li tuav peb cov qaub. Muab tso ib daig ib daig no rau saum ib xwb tus twg nyob no mam thau los txhoov dua. Npaum ua ib niag npua nej niag ntses na. Wb raug xya yim xeem ces tsis npaum niag npua li. Sij hawm no ces muab txuj los hlais xyaw cov ntses no. No yog laj ntses los kuaib ntses. Kuaib yom, rau qhov nkawd muab maj nau npij rau yom. Tus vauv los yuav khob los kuv tas ces tag npaum tsis ntshai. Kuv los caum cas. Ub, tshuav koj cov qab nyob pem lawv tsis luag qha na. Yuav khoom yuav pheej nqa muaj tsaug lub na. Tsaug lub tsaug daim lub cas lub cas na. Tsaug lub no li. Twb tsis paub cov lub cas lub cas. Tsis paub, yog lawv tsis paub lawv tsis khaws cia mas tsis paub li lawm. Kuv nqa kuv poj niam cov thiab kuv cov thiab. Ib leeg ob peb ces li. Yog, koj ces koj mus tshawb xwb. Koj paub tias daim twg daim twg yog kuv poj niam daim, daim twg kuv daim no. Ib leeg txog phab na muaj neb mus tshawb. Txhuv kom twb pib kub hnyiab kiag mas thiaj li. Lub kiag lub kiag. Tuaj thaub lawv niag qaib ko. Twb tsis tau rau cov no rau ne. Cov koj tsis rau kuv cov koj rau no. Koj pom. Tsam qaub rau thiab. Hais txog qhov qaub yog qaub no li xwb. Noj tsis qhov nqa mus rau tod phoj li lawv noj tod thiab. Tus tseem pam rau nqaij no. Noj tsam ces maj maj lawm lauj. Ntxim qab kawg nkaus li na, kuaib pas, kuaib pas nais. Thiab dab tub nqa koj cov ntawm koj los thiab na. Wb ua wb sim saj tso. Kuv tsis tau tes kiag los koj txiv. Ua qab thiab os. Kuaib pas no. Neb ua ces tsis qab neb lav lauj. Puas tau rau ntses peb no. Tsis muaj. Cov hum laj thiab tshuav es. Dos lub xwb muaj. Dos lub hauv kawm ne, dos lub hauv kawm ne. Dos sij hawm lawm. No xwb. Loo laib tib khiv tag kis no. Tam sim no ces luaj tau ntses pas nais no. Ntses twg koj muab nqa no tsom khwv khwv wb ces yog xwb na. Peb noj ntses tas ces peb tseem mus noj npua ci ntxiv thiab. Sim no vauv tub los kib nplai ntses mas, ua kauv kauv nkaus nplai qij lawm. Cov nplai ntses thaum tab na ces yuav coj ua noj ces cov no tsw qab ntxiag, tsw kua txob ntxiag thiab tsw qab rog ntxiag xwb na. Sim no yuav tau saj tsis tau saj dua ib zaug tej yam txawv txawv no kuj tsis tau noj dua, tsis paub tias nplai ntses zoo noj thiab na. Vauv Tub Xyooj lawv nyob rau pem Pha La Vej no lawv txawj noj ntau tsav ntau yam, ces lawv paub ua noj haus thiab na. Lawv tau saj ib zaug thiaj li tsim nyog tuaj. Los lauj, sawv daws los. Ua tsuag tsuag yuav mus tsam ces tsaus tsaus ntuj rau nej os. Mus sawv daws mus thiaj li os. Xis xis ncauj noj kawg. Tsis tso me ntsis peb noj. Es lub sij hawm tsom tau zoo nkauj ces lub sij hawm thaum pib no xwb dab laug. Ces yog dhau qhov no ces noj tas tsis zoo nkauj lawm ces thaum ntawd ces mam los kheej tw. Ces vauv neej zoo tseem tuav kua txob tas zog los rau peb ntsw. Noj nplai ntses lawm, cov nplai ntses tab peb yuav muab kib noj. Saj seb zoo cas lawm. Saj nplai ntses. Kub luaj li tsis txawj txias li as. Nplai kub nyiab txhob maj. Wb noj lwm yam tso. Nyab, wb nplai kub nyiab. Noj ntses ua ntej xwb. Saj ntses ua ntej xwb na, ib tsoom saib tsoom phooj ywg. Kub kub nyab. Koj rau kuv zoo nkauj luaj li os. Zoo nkauj no thiab. Hluas mus nkaus tus zoo nkauj 14 15 xyoo. Ib pliag lawv xav tias kuv zoo npaum no thiab, tiag twb tsis zoo dub. Tsis zoo mus, ntshe thaum koj qhov los koj dawb paug. Thaum kuv qhov los kuv dawb ho, tab sis wb mus tid kub ces cia li dub nciab. Koj tau peb ntshai tas. Tau. Pab vam xaj tau saib. No na, noj nplai ntses thiab noj ntses laj muaj kuaib. Ntses loj no ua tau ntau menu kawg. Ib co noj nyoos ua ntej thiab koj txiv, koj tsis tau tso. Noj kiag ua ntej ho, kom kuv zaum ua ntej, nej tsis zaum nej xav cia kuv zaum xwb, nej kwv zaum thiab ho. Nej kwv zaum thiab peb sawv daws zaum thiab yog. Dab laug pab tsis dab laug na. Sawv daws noj cov tawv pas nais hlab thiab kuaib pas nais thiab tawv ntses kib. Tus dab laug noj tsis tau ntses os. Ua yog vauv tseem xyuas kua txob ntxiv os. Ces clip video no kuj los xaus li no xwb nawb. Peb coj peb tus ntses los ces peb muab ua kuaib pas thiab ua cooj thiab kib cov nplai ntses li no noj xwb os ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tag nrho. Es peb los ntsib nej li no xwb nawb, sib ntsib dua rau lwm clip video tshiab os.